Санахъоты Василы фырт Арчил райгуырд 1908 азы Гуырдзыстоны Боржомы районы Ирон хъӕуы. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран. Фронтмӕ фӕсидтысты 1940 азы. Хӕцыди Стырдоны фронтты 1944 азӕй 1942 азы Фыдыбӕстӕйы хӕсты. Службӕ кодта денджызы былгӕрон фистӕг ӕфсады. Фӕцӕф дыууӕ хатты. Аивгъуыдта хӕстон фӕндагыл Германмӕ. Хорзӕхджын ӕрцыд майдантӕй хӕстон сгуыхтдзинады тыххӕй. Плиты Истаты фырт Дмитрий райгуырд 1907 азы Гуырдзыстоны Боржомы районы Ирон хъӕуы. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран, фронтмӕ ӕрсидтысты 1940 азы. Хорзӕхджынгонд ӕрцыд Фыдыбӕстӕйон хӕсты дыккаг къӕпхӕны орденӕй. Йӕ фыды фыдты Санахъоты Василы фырт Арчил ӕмӕ Плиты Истаты фырт Дмитрий тыххӕй дзуры дыккаг класс юрист Цхуырбаты Вячеславы чызг Диана. Республикӕ Хуссар Ирыстоны Генералон прокуратурӕйы хайады прокурор. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст йӕ фӕд ныууагъта Хуссар Ирыстоны алы бинонтӕ дӕр. Нӕ бинонтӕ хӕцыдысты мӕ мады фыды фыд ӕмӕ мӕ мады мады фыд. Дыууӕ дӕр фронтӕй ӕрыздӕхтысты сӕрӕгасӕй, кӕд къуылых уыдысты, уӕддӕр. Мӕ мады радзырдтӕм гӕсгӕ уыдон нӕ уарзтой хӕсты тыххӕй дзурын, цыма сӕ фӕндыд уыцы ӕривхъау цаутӕ тагъддӕр ферох кӕнын ӕмӕ сӕ хъус ӕрдарын сабыр цардмӕ. Уымӕ гӕсгӕ сын сӕ хӕстон фӕндӕгты тыххӕй зонын цъус. Мӕ мады мады фыд Санахъоты Арчил Василы фырт хӕсты райдианӕй фӕстӕмӕ службӕ кодта денджызон былгӕрон фистӕг ӕфсады. Рацыд хӕсты суанг Германы онг. Дыууӕ хатт фӕцӕф ӕмӕ уацары бахауд. Хорзӕхджын ӕрцыд майдан хӕстон сгуыхтдзинӕдты тыххӕй. Мӕ мады фыды фыд Плиты Дмитрий Эстады фырт дӕр ацыд фронтмӕ хӕсты расидыны райдианимӕ. Уыд снайпер. Бахӕццӕ Севастополмӕ, фӕлӕ йӕ уӕззау цӕфмӕ гӕсгӕ йӕ бон нал уыд дарддӕр тох кӕнын. Хорзӕхгонд ӕрцыд Фыдыбӕстӕйон хӕсты дыккаг къӕпхӕны орденӕй. Сӕрыстыр дӕн, мӕхиуӕттӕ дӕр сӕ хайбавӕрд кӕй бахастой Уӕлахизы историмӕ. Сӕ хӕс уыд сӕ мыггаг сӕ райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнын, нӕ хӕс та у сӕ мысынынад бахъахъхъӕнын.